Guys, we don see Okpebholo. Amami Okpebholo. APC wey say Okpebholo na their governorship candidate. Dem no see Okpebholo. ITV no see Okpebholo. Channels no see Okpebholo. AIT no see Okpebholo. Arise News no see Okpebholo. Even NTA wey be APC dey control at the national level, dem no see Okpebholo. The only people seeing Okpebholo are politicians that he said he's coming to take care of. Eranomigho is looking for Okpebholo. APC members are looking for Okpebholo content on social media. Nobody see Okpebholo. Dem bring governorship and deputy governorship candidate, APC, dem go hide dem. The only person wey everyone dey see, dey feel, dey hear, believe in is Asue Enogie. Amami Okpebholo. If I talk, dem say Apato don start. Amami Okpebholo. Since Ogie just come UK say make dem present themselves for interrogation. Say they must be interrogated. Before you hire cook, you must ask am where you don cook before. That's what Ogie talk. Before you hire driver, you must ask where the driver don first drive. So before Dennis Idahosa become deputy governor, we must ask am which work you first do, which work you do for Canada, where you from come. Same thing with Okpebholo. Because we no wan make anybody come say, hey, get one money wey and then he keep, wey dey lost, and dem come take do election. Everybody is looking for Okpebholo. Okpebholo, we no see. As long as Okpebholo, we have all decided to support Asuelime Ighodalo. Look at the next governor of Edo State and hear him. Asue is loaded. Ogie is loaded. Edo is loaded. E get one thing wey my papa, Jeremiah Ighodalo, the Ezemo of Ewohimi, dey always tell me when I been small. He be talk say anything wey God bless you with, no be only for you. You suppose use am help people, and he no just talk am, he do am. My papa born only three children, but him pikin pass 200 because anybody wey need help na him pikin. Na for this man hand I take learn work. After I comot school, I begin dey work sotey God bless me, and he bless me well, I no go lie. As my papa pikin, I dey do wetin him teach me. Now, time don reach make I do for my people as my papa bin talk. That na why I wan serve my good people of Edo State. With God on my side and with the vote of you, my people, I go fit work for our state to prosper. God Almighty bless us all. Asue don do am before, e go do am again.